Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Фельдшерон-акушерон пункты проблемӕ скъуыддзаг кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Уыдоны куысты тыххӕй у нӕ репортаж. Хъайтары ном рох нӕ уыдзӕн. Тедеты Владимиры рухс ном арынӕн Къуайсайы уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Участники такого солидного турнира памяти выдающегося нашего гражданина Владимира Ильича Михаила. Сочийӕ дипломтимӕ Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ расгуыхтысты ӕхсӕнадӕмон конкурсы. Президент Тыбылты Леонид ӕмбырд ауагъта республикӕйы тыхон министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕн. Ӕмбырды райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой парламенты фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм ӕрсидтыты депутат Дудайты Эрикы рухс ном, кӕцы трагикон ӕгъдауӕй фӕмард цыппӕрӕм сентябры Цхинвалӕй Дзаумӕйы фӕндагыл. Ӕмбырды рӕстӕджы Тыбылты Леонид бузныджы ныхӕстӕ загъта барадхъахъхъӕнӕг органты къухдариуӕггӕнджытӕн, республикӕйы сырӕзтыл 15 азы сӕххӕсты боны цытӕн мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы хорз кӕй бакуыстой, уый тыххӕй. Дзырд цыд республикӕйы оперативон уавӕрыл ацӕугӕ къуыри цы фыдракӕндтӕ ӕмӕ фӕткхалӕн цаутӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл. Ӕркастысты ма ӕндӕр фарстытӕм дӕр, кӕцытӕ республикӕйы фӕтк ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы ахъаз фӕуыдзысты хицауады ӕххӕстгӕнӕг органтӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг структурӕты ӕмгуыстад фӕэффективондӕр кӕнынӕн. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, барадхъахъхъӕнӕг органты сӕйрагдӕр хӕс у фыдракӕндты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныныл бакусын. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд фӕндагон-транспортон цаутӕм, кӕцытӕ паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ арӕх ӕркӕнынц уды зиӕнттӕм. Ӕркастысты ма наркотикон буарадтӕ парахат ӕмӕ пайда кӕныны ныхмӕ тохы фарстытӕм дӕр. Стыр спортивон бӕрӕгбон уыд горӕт Къуайсы. Къуыдаргомы Ирыстоны зынгхуыст хъайтар Тедеты Владимир рухс ном арынӕн уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Къуайсамӕ ӕрцыдысты Дагъыстан, Кӕсӕг-Балхъар, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстойнаг богалтӕ. Горӕты уыд бӕрӕгбонон атмосферӕ, уӕлдайдӕр та Тедеты Владимиры номдзӕуӕн хӕрзсывы. Ерыстӕ уагъд цыдысты дыууӕ боны дӕргъы. Фыццаг бон турнир бакӕныны церемонийы хайад райстой горӕт Къуайсайы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлборты Леонид, Владимиры ӕмгар Челехсаты Хъазбег, депутат Джиоты Инал ӕмӕ спорты фарстыты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Уыдон банысан кодтой, зынхӕст хъайтары номыл ахӕм турнир уадзыны хъуыддагӕн кӕй ис стыр нысаниуӕг. Иу ӕмырӕй алӕугӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой Тедеты Владимиры рухс ном. Тедеты Владимир уыд уыцы хъайтарты рӕнхъыты, кӕцытӕ аккаг ныхкъуырд лӕвӕрдтой гуырдзиаг агрессортӕн. Ирыстоны цӕгат хай дӕр уӕззау уавӕры куы бахауд, уӕд ацыд уырдӕм ӕмӕ ирон-мӕхъӕлон хӕсты хъӕбатырӕй фӕмард. Уый фӕстӕ райдыдтой тохтӕ. Турниры призтыл тох кодтой 140 спортсменӕй фылдӕр. Ерыстӕ ныр уагъд ӕрцыдысты дыккаг хатт. Дагъыстайнаг богалты тренер Гасан Магомедов куыд загъта, афтӕмӕй Къуайсамӕ ӕрцыд ныр дыккаг хатт. Ну, здесь в прошлом году, которые были двое, в этом году они говорят, когда мы с Цхинвал поедем, у них уже интерес, уже борьбы уже поднимается, уже больше тренироваться начали, и других ребят тоже они говорят, вот так хороший турнир, можно поехать, говорят, даже другие ребята даже начали тренироваться. И каждый ученик говорит, нас заберет, нас заберет с Цхинвала. Я говорю, кто будет тренироваться, те и заберут, говорит. И вот так уже она уже на пользу идет. Цӕгат Ирыстойнаг тренер Биазырты Марик та куыд банысан кодта, афтӕмӕй фаронимӕ абаргӕйӕ ацы турнир ацыд бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл. Я скажу то, что турнир развивается, турнир стал более, не знаю, то ли профессионально уже стали как-то к этому относиться, более сильный турнир стал за счет участников, и сама организация очень на высшем уровне. Довольны? Очень хорошие условия, нас всегда здесь очень хорошо принимают. Чувствует себя человек как дома, дети здесь радуются, гуляют. Такого места, наверное, на свете немного где есть. Ерысты дыккаг бон уагъд цыдысты финалон тохтӕ. Турниры хайадисджытӕн раарфӕ кӕнын ӕмӕ уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕныны тыххӕй Къуайсамӕ ӕрбацыд республикӕйы къухдариуӕгад президент Тыбылты Леониды сӕргълӕудӕй. Кто-нибудь сегодня проиграл или вчера? Нет, потому что вы уже участники такого солидного турнира памяти выдающегося нашего гражданина Владимира Ильича Тедеева. И вот это участие вы можете принять как уже победу, свою собственную победу. Во время наших праздников 25-летия Республики Южная Осетия мы многих наградили юбилейными медалями 25 лет Республики. Одним из первых эта медаль была бы вручена ему. Но сегодня медаль во знаменование 25-летия Республики Южная Осетия я хочу вручить достойному сыну своего достойного отца Роберту Владимировичу. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, юбилейон майдантӕй хорзӕхджын кӕй ӕрцӕудзысты ерыстӕм ӕрцӕуӕг зындгонд адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ сты нӕ республикӕйы хӕлӕрттӕ. Ерысты хайадисджытӕм раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти. Я хочу пожелать вот этим маленьким нашим ребятам, чтобы для них вот этот маленький, уютный, может быть, не современный зал в этом прекрасном ущелье, в одном из красивейших уголков нашей республики, чтобы вот этот зал для вас стал началом пути к вершинам спортивной славы. Ерыстӕ ма сӕ хъус дардтой Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы национ ахастыты фарстыты фӕдыл министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Фрайты Суслан ӕмӕ иуыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы дунейы кубокы уӕлахиздзау Хъайсынты Георгий. И именно то, что сегодня Южная Осетия уже независимое государство, мы все прекрасно понимаем, что это доля вот этих людей, которые оставили свою жизнь именно в те трагические дни, когда нужно было стать на защиту своей Родины. И самое главное то, что молодежь сегодня, которая и дети, которые сегодня участвуют в этом турнире, это яркое подтверждение тому, что память об этих людях не забыта. И хорз бӕрӕгбон у, гыццыл сывӕллӕтты праздник у, стыр адӕмы праздник у. Хъӕбысӕй хӕссынц, размӕ цӕуынц, тырнынц цӕмӕдӕр хорздзинадмӕ ӕмӕ сын ысзывод кӕнынц, цӕмӕй сын сӕ къухы бафтӕд хорздзинӕдтӕ, ӕнтыстдзинӕдтӕ. Сӕрмагондӕй ма турниры тыххӕй Къойсамӕ ӕрцыд легендарон штангист, Олимпион хъӕзтыты уӕлахиздзау Таймӕзты Тимур. Ныртӕккӕ архайӕг спортсментӕй турниры хайадисджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты Олимпион хъӕзтыты ӕвзист призер Тыджыты Таймураз ӕмӕ дунейы дыууӕ хатты чемпион Ӕлдаттаты Ибрагим. Нӕхӕдӕг дӕр ахӕм спортзалтӕй райдыдтам ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ма райсӕм, цӕмӕй олимпийский чемпионтӕ суой. Алцыдӕр ахӕм спортзалтӕй райдайы. Ма цы турниртӕ чи кӕны, чи сыл бафыдӕбон кодта, сӕ чи ӕрхъуыды кодта, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Сывӕллӕттӕ уымӕй рӕзынц ма Хуыцау зӕгъӕд, райсом олимпийский чемпионтӕ суой. Сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ мӕнӕ абон ам кӕй ӕрӕмбырд сты, уый дӕр сын бирӕ ратдзӕн. Лӕвӕрттӕ дӕр куыннӕ, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ сӕм ерын куыд у, чидӕр рамбылдта, чидӕр фӕхӕрд ӕмӕ чидӕр хъуыды кӕндзӕн, иннӕ хатт дӕр хъуамӕ рамбулын. Мӕ сын стимул дӕтты, в общем, мӕ уый нӕ уымӕй та гӕнӕн нӕй. Мӕ йӕ уже куы мбарой, уӕд мӕнӕ Ибрагим раст загъта, мах дӕр ил ахӕм залтӕй раздыстӕм. Турниры хайадисджытӕ ерыс кодтой 12 уӕзы категорийы. Ерысты уӕлахиздзаутӕ систы Къелиты Азӕмӕт, Багаты Руслан, Дзеранты Арик, Шамиль Муртазалиев, Джыккайты Игорь, Гӕджиты Гӕмӕт, Дзӕгъиаты Суслан, Бикойты Олег, Зассеты Азӕмӕт ӕмӕ Теблойты Давид. Се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Афтӕ ма сын лӕвӕрд ӕрцыд фӕйнӕ 10 000 сомы дӕр. Ерысты дыккаг бынӕттӕ бацахсӕг спортсментӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ, зынаргъ лӕвӕрттӕ ӕмӕ фӕйнӕ 5000 сомтӕ ӕхца. Бронзӕйон призертӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ фӕйнӕ 3000 сомтӕй. Президент Тыбылты Леонид ма зынаргъ лӕварӕй схорзӕхджын кодта турниры иууыл хуыздӕр богал Бикойты Олегы. Хуыздӕр техникӕйы тыххӕй сӕрмагонд призӕй хорзӕхджын ӕрцыд Дзеранты Арик. Уӕлахизмӕ тырнындзинады призтӕ лӕвӕрд ӕрцыд Хъулаты Арсенӕн. Турниры организаторты номӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты ерыстӕм ӕрбацӕуӕг ӕвзӕнгты хсӕн дунейы чемпион Лӕууойты Сослан ӕмӕ Европӕйы чемпион Хуыгаты Хох. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын кӕныны церемонийы бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуӕд йӕ организатортӕ Тедеты Владимиры фырт Роберт ӕмӕ Хуыгаты Владиславӕн. Афтӕ ма рахицӕнгонд ӕрцыд Къуайсайы хъӕбысхӕсты тренер Битеты Сӕрмӕт. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ма бузныг загъта Тедеты Владимиры хистӕр ӕфсымӕр Валик. Зӕгъзӕнӕимӕ фыццаг уал ӕфсымӕр мачиуал фесӕфӕд Ирыстоны. Уымӕй зындӕр зӕххы цъарыл ис. Мӕ дыккаг та чидӕриддӕр ардӕм ӕрцыди, чидӕриддӕр ын лӕггад кӕна, уыдон сӕрӕнбон бирӕт. Йӕ лӕппу ахӕм хорз лӕппу рацыди мӕ йӕ фыды ном нӕ рох кӕны. Йӕ хъуыддӕгтӕ йын аразы, дарддӕр ын йӕ цард продолжать кӕны. Кӕронбӕттӕны ерысты хайадисджытӕ ӕмӕ уазджытӕ хуынд ӕрцыдысты дзаджджын фынгтӕм, кӕцытӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты горӕты центры. Изӕры та зындгонд зарӕггӕнджыты хайадистӕй уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Республикӕйы районты арӕзт ӕрцыд 16 фельдшерон-акушерон пункты. Уыдонӕн сӕ фылдӕр хай ныридӕгӕн кусынц ӕмӕ медицинон ӕххуыс кӕнынц хъӕуты цӕрджытӕн. Сӕ куысты фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы территорийыл арӕзт ӕрцыд 16 фельдшерон-акушерон пункты, сӕ фылдӕр кусы ӕппӕт гуырахстӕй, ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгадӕй, бауагътой сӕм дон ӕмӕ рухс, кусынц сӕм хъармгӕнӕн системӕтӕ дӕр. Знауыры районы ахӕм фельдшерон-акушерон пункттӕ ис ӕхсӕз. Уыдон иууылдӕр ифтонг сты ӕппӕт медицинон ифтонггӕрзтӕй, кӕцы кӕцыдӕртӕ сӕ куыст ӕххӕстӕй нӕ кӕнынц уӕддӕр. Уымӕн дӕр ис йӕхи аххосӕгтӕ. Ӕмӕ нын Знауыры администрацийы куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ уыцы хъӕндзинӕдтӕ дӕр цадӕггай иуварс цӕуынц. Ӕмбӕлон ӕгъдауӕй йӕ куыст кӕны Балтайы хъӕуы фельдшерон-акушерон пункт. Ацы бонты арӕзт фӕуыдзӕн йӕ алыварсон пункт дӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕй дзы ис алцыдӕр. Ам кусы ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс кӕны квалификацигонд медицинон хо. При Невзивлет ӕмӕ Уахтъанайы хъӕуты фельдшерон-акушерон пункттӕм уагъд ӕрцыд электроэнерги, фӕлӕ сӕм нӕ бауагътой дон ӕмӕ канализацийы хызӕгтӕм. На сегодняшний день полностью, значит, сделано все. Я имею в виду и ограда, имеется и свет, вода, отопление, канализация, только лишь в трех фельдшерско-акушерских пунктах. Это Балтинский, Цнелийский и Кватетринский, Урсдурский. В трех остальных, значит, имеется свет в Ахтанском и в Зивлетском фельдшерских пунктах, но в Зивлете называется Зивлетская амбулатория, врачебная амбулатория. Там нет, значит, воды, это в Зивлетском и в Ахтанском. Нет воды, нет отопления, нет канализации. И ограды нет в Ахтанском фельдшерском пункте. Тыджыты Ванда Уахтанайы хъӕуы кусы 8 азы, фӕлӕ куыд загъта, афтӕмӕй йӕ куыстӕн ахӕм уавӕртӕ никуыма уыд. Куыстой чысыл аварион бӕстыхайы. Хъӕуы та цӕры бирӕ карздзыд адӕм ӕмӕ сӕ ӕппынӕдзухӕй хъӕуы медицинон ӕххуыс. Бузныг зӕгъӕм, кӕй фӕрсыстӕм мӕ дзӕбӕх пункты ма нын цъус ничидӕр уже хуыздӕр уавӕрты стӕм. Куыд нӕ бон у, афтӕ ӕххуыс кӕнӕм, ис нӕм хостӕ, ницӕуыл нӕ фӕтыхсӕм. Цӕрджытӕй бирӕты бон цалдӕр хатты дӕр бахъӕуы сӕ туджы лхъывдад сбарын, сӕ ӕнӕниздзинад бӕрӕг кӕнын. Фельдшерон-акушерон пункты фӕзынды фӕстӕ уыдон ныфс ис, ныр сын уавӕр кӕй уыдзӕн афоныл квалификацигонд медицинон ӕххуыс райсынӕн. Хотӕм уӕд нын хус дӕр вӕййы, сӕ къухы куы вӕййы, нӕ босордыгӕй нӕ фӕвӕййӕм бынтон раттын. Алкӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕнын сӕм хъӕуы мидӕг. Чи фӕнды, почти иуылдӕр сӕм бойдон чордӕмӕ сын ӕххуыс кӕнынц, кӕмӕн дзы служи аразынц, кӕмӕн сымӕ тарайгонд сты. Знауыры районы фельдшерон-акушерон пункттӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад медикаменттӕ ӕмӕ медицинон кусджытӕй. Районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ проблемӕтӕ дӕр иуварсгонд цӕуынц. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у, ӕмӕ алцы медицинон уагдӕтты алкӕцы дӕр рынчынӕн кӕй бакӕндзысты фыццаг медицинон ӕххуыс. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ хайад райстой радон ӕхсӕнадӕмон конкурсы Сочийы. Уыдон систы конкурсы лауреаттӕ. Ахуырдзаутӕ ӕнтысты тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у Плиты Янайы репортаж. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы хъомылгӕнинӕгтӕ та радон хатт систы ӕхсӕнадӕмон конкурсы лауреаттӕ. Сочӕйы уагъдцӕуӕг фестиваль «Салют талантов»-ы фӕлгӕтты цыппар ахуыргӕнинагӕн фадат уыд сӕ арӕхстдзинад алыгъуызон музыкалон фӕдыздӕхӕнты равдисынӕн ӕмӕ баулӕфынӕн. Цалдӕр боны дӕргъы дунейы алы бӕстӕтӕй 600 ахуырдзауы ерыс кодтой Сау денджызы былгӕрон. Фестивалы хайадисджытӕ систы фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕнты лауреаттӕ. Хорз ахуыр ӕмӕ нӕ республикӕйы алыгъуызон конкурсты активон архайд ӕвӕрццагӕй бандӕвтой сывӕллӕтты зонддзинӕдтыл ӕмӕ фӕбӕрӕг конкурсы рӕстӕджы дӕр. Ежегодно у нас проводится фестиваль детского юношеского творчества имени Феликса Алборова. Это у нас в музыкальном училище. Организатором является Жуйкова Наталья. И каждый год наши дети принимают участие. Там они тоже были. Благодаря этому фестивалю к нам приехали жюри, члены жюри из Северной Осетии. И они, когда увидели наших детей, они посоветовали, чтобы мы вывозили их уже на другой уровень фестиваля, то есть другие города. В частности, они посоветовали поехать в Пятигорск. в Ростов, в Питер. Но поскольку было летнее время, я посчитала нужным, что надо где-то на море отдохнуть и заодно да, творчество приятно с полезным совместить. Гӕбӕраты Артур музыкӕ ахуыр кӕны нырма ӕртӕ азы, фӕлӕ йӕ йӕ цымыдис ӕмӕ хорз фӕстиуджытӕ ӕркодтой аивӕдты дунемӕ. Фортепианойыл цӕгъдгӕйӕ ссис фыццаг къӕпхӕны лауреат, ныр ын фадат ис фидӕнмӕ фӕззӕджы финалон этапы хайад райсынӕн. Ӕхсӕнадӕмон конкурсы хайад райсын та йын дӕтты ног тыхтӕ финалмӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон сты иумиаг ӕнтыстытӕ ӕмӕ сыл ӕрвылхатт дӕр фӕцин кӕнынц сӕрмагонд ӕнтыстыты хуызӕн. Первая поездка, которая принесла вам успех. Это только первая ступень. И таких побед, и таких успехов у вас впереди много. А для того, чтобы их добиваться, нужно работать. Год это не так уж много, Артур. Да, правда ведь? Вот пролетит совершенно незаметно. И только твой ежедневный труд вместе с твоими замечательными педагогами, он приведет к тому, что через год мы надеемся встречать тебя с дипломом первой степени тоже, как минимум, а может и гран-при с этого удивительного фестиваля. 600 детей, вы представляете себе, 600 и вас четверо, и четыре награды. Каждый из вас делал все возможное, чтобы о его стране, о его народе, о его школе заговорили и запомнили. Уымӕй уӕлдай ма аивӕдты лицейы директор Риммӕ аласта йӕ хъомылгӕнинӕгты хуыздӕр конд нывтӕй ӕмӕ сӕ равдыстой европӕйаг аивадуарзджытӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт нывтӕн дӕр скодтой стыр аргъ ӕмӕ сывӕллӕттӕм ӕрӕрвыстой бузныджы фыстӕджытӕ. Совместно с Северо-Осетинским лицеем, республиканским лицеем, мы представили на суд римского зрителя картины наших детей. 10 работ было у нас и 10 у Северной Осетии. И проект был так, назывался такой «Педагог и ученики». Как нас принял римский зритель, я думаю, что в других странах тоже нас не хуже примут. И большие похвалы будут по римскому телевидению показывали. Очерк о нашей выставке показывали об Осетии, маленький отрывок жизни Осетии. Фӕстӕмӕ рыздӕхгӕ сывӕллӕттӕ райстой хонӕн гӕххӕттытӕ алыгъуызон фестивальты хайад райсыны тыххӕй ӕмӕ фӕнд кӕнынц уыдоны активон хайад райсын. Плиты Яна, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ахуыргӕнӕджы боны цытӕн нӕ информацион рауагъдты ӕвдыст цӕудзысты ахуыргӕнджыты тыххӕй сюжеттӕ. Республикӕйы бирӕ ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ сӕ царды фылдӕр хай снывонд кодтой скъола ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн. Сӕ иу у Къостайы хъӕуы скъолайы директор. Йӕ куысты тыххӕй у Джиоты Оксанайы репортаж. Йӕ куыстмӕ уӕлдай бӕрнон ахаст кӕмӕн ис, цыфӕнды зындзинӕдты дӕр йӕ разылӕууӕг хӕстӕ цӕсгомджынӕй чи ххӕст кӕны, зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсгӕйӕ уыцы адӕмы рӕнхъмӕ рахӕссӕн ис Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы директор Хуыбиаты Зояйы дӕр. Зоя ам ныр кусы 30 азмӕ ӕввахс. Кусынмӕ ӕрбацыд хӕрзӕвзонгӕй. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст куы фӕцис, уӕд куыд ӕвзонг перспективон специалист, афтӕ йӕ кусынмӕ рарвыстой йӕхи скъоламӕ. Йӕхӕдӕг дӕр у ацы скъолайы рауагъдон. Йе мкусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ Зоя ӕрмӕст хорз директор нӕу, фӕлӕ ма у хорз ӕмкусӕг, хорз ӕмгар ӕмӕ хорз сыхаг дӕр. 20 аз иумӕ кусӕм, мӕнӕн у тыхджын хорз къухдариуӕггӕнӕг. Алырдӕм дӕр ахуыргӕнджыты дӕр ӕмбары, сывӕллӕттӕн дӕр кӕм хъӕуы, уайдзӕф зӕгъы. Тынг хорз къухдариуӕггӕнӕг у. Куыд адӕймаг, куыд директор, къухдариуӕггӕнӕг, хъӕубӕсты дӕр тынг хорз адӕймаг у. Куыд ахуыргӕнӕг, куыд скъолайы сӕргълӕууӕг, афтӕ джиу дӕр исӕм цӕвиттон, куыд мӕнӕ ӕмбӕлтты хсӕн ахаст. Бирӕ хатт нын нӕм афтӕ фӕкӕсыс ма нын директор дӕр нӕ, фӕлӕ просто немӕ кусӕг у. Ӕмӕ нӕм алцӕмӕй дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй иу хуызӕн уӕм. Адӕмимӕ дӕр, сывӕллӕттимӕ дӕр. Зоя ацы скъолайы куы кусы, уӕдӕй нырмӕ сӕ коллективы никуы уыд тызмӕг ныхас дӕр, уымӕн ӕмӕ архайы, цӕмӕй коллективы хсӕн уа хъарм ахастытӕ ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарындзинад. Райсомӕй йӕ куыстмӕ куы рбацӕуы, уӕд фыццаджыдӕр бацымыдис кӕны йе мкусджытӕ ӕмӕ йе скъоладзауты ӕнӕниздзинадмӕ, стӕй та ӕндӕр кусӕгон хъуыддӕгтӕм. Куыд ӕмбӕлы, закъон куыд у, афтӕ куы кӕной, ӕмӕ иуӕлдӕр ӕрмӕст мӕнӕ руководствоваться буквой закона, афтӕ дӕр ӕлхъывд кӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ чидӕр рынчын кӕны, цыдӕр кӕны, мыхуын къобор радтӕм, зӕгъӕм, батыхсти, уӕд абон дохтыртӕм куы уӕд не обязательно мӕ хӕусы. Хӕусы бон нызӕмыстдӕр уромун офтӕгӕнӕн дӕр нӕй, кӕддӕр тыхст рӕстӕджы адӕймаджы уавӕр къобосой. 20-ӕм августы хӕстон цауты рӕстӕджы Къостайыхъӕуы скъола ныппырх. Комкоммӕ йыл сӕмбӕлд знаджы рӕмудзӕн ӕрмӕг. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕмӕ скъоладзаутӕ дӕр фыдӕбӕттӕ кодтой чысыл къуымты. Ныр сын арӕзт ӕрцыд рӕсугъд ӕмӕ алцӕмӕй ифтонг скъола. Зоя 30 азы дӕргъы бирӕ рауагъдонтӕ арвыста сӕ дарддӕры царды фӕндагыл. Сӕрбӕрзондӕй дзуры йӕ ахуыргӕнинӕгты тыххӕй, зӕгъгӕ, се нтыстытӕ сын куы фехъусы, уӕд йӕ зӕрдӕйӕн вӕййы уӕлдай ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ ахӕм хорз хъуыддӕгтӕ сты, йӕ куыст нӕхъуаджы кӕй нӕу, уый бӕрӕггӕнӕнтӕ. Джиоты Оксана Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат самбойӕ. Ерысты призон бынӕттӕ бацахстой Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ. Дзӕуӕджыхъӕуы ӕхсӕвӕстӕ ерыстӕ самбойӕ республикӕйы фыццаг бынат бацахсӕны цытӕн. Мӕ асхуыддӕр та не спортсментӕ фӕсте нӕ лӕууыдысты, акодтам сӕ, мӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Петриашвили бацахста второй бынат. Бекъойты Георгий бацахста ӕртыккаг бынат. Ноджы ма ӕртыккаг бынат бацахста 65 килограммы дзы Касим Гагиев. Мӕ Зассеты Владислав дӕр бацахста ӕртыккаг бынат 107 килограммы дзы. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй дон 1 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй дон 3, ӕхсӕвы та 12 градусы. Къойсай дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй дон 2, ӕхсӕвы та 12 градусы. Ленингоры районы хурбоныгъӕд, бонӕй дон 1 градусы, ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй дон 3 градусы, ӕхсӕвы та 14. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны ма фӕнды зӕгъын, ӕмӕ нӕм паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй электрон хахх Цӕгат портал Дзауыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй цӕудзӕн, уый тыххӕй республикӕйы рухс нӕ уыдзӕн 9 сентябры райсомы 6 сахатӕй изӕры 7 сахатмӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.